Hone Harawira e te iwi o te Rōpū Torangapū Māori me te tika marika o āna kōrero nē rā. Kāti, kei te petapeta mai ngā whakahē e pā ana ki ngā whakarerekētanga a te kāwanatanga ki ngā pūtea āwhina i ngā ākonga whare wānanga. I haere atu tā mātou karere a Maiki Sherman ki te kōrero ki ētahi ākonga mō tēnei take i te rā nei, e whai ake nei ko tana pūrongo. Ehara te mahi whai i te tohu kaiako i te mahi kairare noa mā Letitia Edmonds, ā, hei raro i ngā whakarerekētanga a te kāwanatanga ki ngā pūtea āwhina i ngā tauira whare wānanga, nā wai i kawa, kātahi ka kawa kē atu. I think I would have been safer to not put myself in so much debt. I wouldn't have had the confidence to say no I can do this because I have the support that I need. And I thought I had support of government but this coming in would have made me think twice no. Hei raro i ngā whakarerekētanga ka uaua ake tā te tangata whiwhi i te tahua tauira, ā, ki te kore te pia e puta i ana whakamātautau ka topea tana tahua. 40 tāra hoki te utu hou ka tāpiritia atu ki ngā pūtea taurewa. Ki tāku nei whakaaro ka whakaheke iho te nama o ngā tauira Māori e haere ana ki ngā whare wānanga i te mea e kapi haere ana te kuaha, me tautokongia rātou i ngā tauira Māori kia haere ki ngā whare wānanga kia eke tātou ki ngā tino taumata o te ao. E ai ki te Minita Steven Joyce o te Tahua Pūtea mō ngā Whare Wānanga, 42 ōrau ka whakapaua ki ngā pūtea āwhina i te ākonga. Hei tāna, he rahi rawa tērā, Nō reira e tika ana kia whakamārotia ngā taumata whakawhiwhi. E ai ki ētahi pepa i whakatakotoria ki mua i te Rūnanga Minita, he nui ngā āwangawanga o ētahi o ngā tari kāwanatanga. E ai ki Te Puni Kōkiri, kāore ngā whakarerekētanga i te hāpai i te rautaki a te kāwanatanga, arā, ko te whakapiki ake i te tokomaha o ngā tauira Māori, moutere hoki, e haere ana ki ngā kura tuatoru. Tērā hoki ngā whakahē i puta i te Tāhuhu o te Mātauranga me te Tari Tātari Pūtea. Some people's level of achievement is definitely a bit lower than others, but in the long run, if they keep working upon it with the assistance of their whānau and kaiako and pouako, you will see that they'll start to come up. Horekau te te kāwanatanga e whakarongo ana, E haukoti ana rātou ngā huarahi mō ngā tauira Māori kia haere ki roto i ngā whare wānanga. Ehara tēnei he mea pai mō Ngāi Tātou te iwi Māori. Nō te kāwanatanga te whiwhi, neke atu i te 130 miriona tāra te pūtea hou ka hua mai i ngā whakarerekētanga. Maiki Sherman, Te Karere.